Зайнаб гьаюна Хунзахъ районалъул ГьоцӀалъ росулъ. Гьей театралде ячӀана 1935-абилеб соналъ. Гьеб соналъ рагьана магӀарул театрги. КӀудияй Зайнабила абулаан гьелде, йикӀана гьей кӀудияйсун дулго рахъалъ, бицунеб рагӀиялъулъги, гьабулеб ишалъулъги, лага-черхалъул рахъалъги, гӀумрудул саназул рахъалъги. Драмаялда, трагедиялда гьелде вахарав артист магӀарул сценаялда вукӀинчӀо. Гьелда сверухъ ругел артистал рихьулароан, киналго ралагьаралги, сценаялда ругел артисталги гьелъул гучалъ гьалгъазарулаан. Гьей гӀахьаллъараб спектакльалда гьелъие гӀорхъи гӀолароан авторасул рагӀабазул. АхӀун автортигун тӀаде хъвалаан гьелъие диалогал, монологал. Дун гӀолохъанав артист вахъун чӀун вукӀунаан доба нахъа цо кибалиго борхалъиялда, гъоба сценаялъул рагӀалда чӀун цӀалулеб Зайнабил монологалъ Расул кьибил бахъун чӀезабулаан. Гьелъул гӀамал-хасияталда данде кколароан комедия, махсаро. Дица чанго спектакльалда гьелъул васгӀана «Хиянатлъи», «Унго гьал улбул», «Аманат» абурал спектаклязда. ЧӀахӀиял, жиделъ бергьараб гьунар бугей артистаца цадахъ хӀазе бигьа букӀунаро гӀолохъанал артистазе. Ролалдаса ролалде цо чанго спектакльалдаса гурони ругьунлъуларо гьезде данде хӀазе, дол хӀала унго-унгояб куцалъ. Гьезул гӀумру кинаб, сцена кинабали батӀа бахъизе кӀоларо. ХӀалаан Зайнабица ахирисеб нухалъ хӀалеб бугеб гӀадин. Гьеле гьединаб къуватги, гьединаб гучги букӀана гьей кӀудияй артисткаялъул чорхолъ. Дой йикӀана къуркьи лъаларей, чияй хӀеличӀей унго-унгояй магӀарулай, мустахӀикъай йикӀана гьеб доб СССР-алъул халкъияй артистка абураб цӀаралъе. Кидаго гӀадин магӀарулаца чидае кьола жидерго чиясе мустахӀикъаб бакӀ. Дида рихьана гуржиязул, греказул, осетиязул, гӀурусазул чӀахӀиял артисткабазул хӀай. КӀудияй Зайнабил гьелдаса къураб щибниги букӀинчӀо. Гьабуна Зайнабица ракӀбацӀцӀадаб хъулухъ магӀарул халкъалъе, гьелдаса магӀарулалги Дагъистанги чӀухӀизе ккола. Валла, Зайнаб Набиевалъул дица абизе, кутакалда лъикӀ хӀалтӀулей, кутакалда махщел бугей гӀадан йикӀун. Дица, масал босани, дица цо репетиция, цо спектакль киданиго кьове цолароан, кидаго режиссёрас лъазавулаан, дов чӀун балагьейилла. Амма хӀалтӀуда рекъон кӀалги букӀана гъолъул. КӀалалда рекъон хӀалтӀиги букӀана. Гьедине киназего мисаллъуниги эбел йикӀанаха. ТӀоцебе Зайнабица хӀарал ролазул цояб ккола «Малачихановасул местер» абураб спектакльалда ГӀандиса ГӀисал эбел. Гьелъ хӀалаан киналго чӀахӀиял ролал, чӀахӀиял жидеда гъорлъ драма бугел, бакӀал, хъачӀал ролал. Эбелалъул ролазе гьелъул букӀана кӀудияб махщел. «Грозаялда» гьелъ хӀана Кабанихал рол. Расул ХӀамзатовасул «МагӀарулай» абураб спектакльалда гьелъ хӀана Хадижатил. «КӀиго господинасул хъулухъчиясда» гьелъ хӀана Беатричил рол. «Айдемир Уммугьанаталда» Асмал. «ХӀаскъил Шамилалда» гьелъ хӀана ХӀаскъилил чӀужуялъул роль. «ХӀажи Заловасул ХӀасратай кочӀохъаналда» ТӀавуз. «Имам Шамилалда» Шамилил эбел. «Аманат» абураб спектакль магӀарул театралъ репертуаралде босана 1970-абилеб соналъ. ГӀабдулмажид Хачаловас коллективалъе цӀалана пьеса. Киназего кутакалда бокьана. Набиева Зайнабица абуна, гьаб эбелалъул роль гьитӀинаб бугин, гьеб тӀаде хъвазе ккелин, щайгурелъул жеги улбул балагьун чӀун ругин рагъдаса васал тӀадруссиналъухъ, лъудби балагьун чӀун ругин росал тӀадруссиналъухъ. Гьелъул гьариги къабул гьабун, драматург ГӀабдулмажид Хачаловас тӀаде хъвана гьелъие диалогалги монологалги. Халкъалъе гьеб кутакалда бокьана. МагӀарул росабалъ доб заманалъ гьеб спектакль хӀачӀо росу хутӀун батиларо, кӀи-кӀи нухалъ хӀараги букӀана. Гьелъул гьедина успех щай букӀараб дица бицина. Доб заманалъ жеги чӀаго рукӀана Рагъда гӀахьаллъарал гӀадамал, рагъдаса тӀадруссинчӀезул умумул, лъудби, лъимал. Гьанир гьоркьор гӀахьаллъулел руго Россиялъул халкъияй артистка Зайнаб Набиева, гьелда КӀудияй Зайнабилан абулаан, гьелъ хӀалан эбелалъул роль. Гьанир гьоркьор гӀахьаллъулев вуго Такиев ИмахӀажи. Гьанир руго ПатӀимат Хизроева, СалихӀ Имангъулов, гьанир гӀахьаллъана МухӀаммад-Расул Багъдулов, ГӀабидат ХӀусейнова, Загъалов ГӀабдулбег, Лавазанова Зайнаб. ГӀаммал сценалда гӀахьаллъулаан театралъул тӀолалго артистал. Гьел киналго рукӀана халкъалъе рокьулел. Доб заманалъ кӀиго соналъ тӀатӀала спектакль командировкалъ гастролалде боси, гьеб букӀана къанагӀатаб жо. Амма гьеб спектакль нижеца кӀиго соналъ магӀарухъ хӀана. Гьеб спектакль нижеца батӀи-батӀияб санада батӀи-батӀияб артисталгунги хӀана. Нижеца гьеб спектакль бихьизабула 9-абилеб маялъ халкъалъе, рагъул гӀахьалчагӀазе. Нижер нуцӀби рагьарал руго гьеб спектакль. ХъахӀаб къункъраялде руссун.